Kan kayak. Mau aja nih. Jauh banget. Emang ini ada perobohan pagi-pagi begini bikin berisik, bikin ribut di kampung sini. Emang abang gak tahu ini hari ayah punya juragan lagi ada acara. Oh, jadi pagi-pagi hari banget di kampung Tamburan sini abang punya juragan lagi ada acara, bang. Eh bang, juragan gua lagi ada acara yang namanya Bang Wasrim yang orangnya gantengnya selebar awak. Wih. Ini juragan gua. Jelas gagah maksud abang. Ah, kalau kata juragan gua bilang rumah gedongan rumah cendana pagernya kawat dikira besi. Maksudnya. Ayah nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Eh kalau masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi kalau masuk kampung Tamburan kudu permisi, bang. Kudu permisi. Bang, sebelumnya maafin ayah bang, karena karena tuan putri ayah bang Wisnu, amenya Babin beserta rombongannya jauh-jauh dari Bogor ya bang Wisnu ya. Datang ke Jakarta Pusat ini kurang berkenan untuk keinginan dan abang dan saudara-saudara semuanya. Maksudnya? Sebagai orang muslim ayah awal pakai assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang emang jelas umpame rumah gedongan pagernya kawan udah barang tentu pintunya berkayu jati. Maksud? Ini Bang Wisnu amanya babenya beserta rombongannya jauh-jauh dari Bogor datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Apa lu kata? Gua ngomong panjang lebar nih dari A sampai Z sampai gua kata enak banget. Katanya juragan lu siapa namanya? Bang Wisnu, Hah? Bang Wisnu. Tukang bumbu. Tukang bumbu sono pasar. Siapa namanya? Bang Wisnu. Bang Wisnu. Hah? Eh Bang Wisnu. Wih. Jangan cengar-cengar aja. Itu, ya kan? Eh Bang Wisnu. Yang mana sih? Ini bukan orangnya. Ini cetakannya. Mana sih? Cetakannya. Awalnya nih. Eh Bang Wisnu kalau makan buah kenari abang jangan telan sampai biji-bijinya. Gua bilang jangan lu telan. Maksud apa? Kalau emang Bang Wisnu udah niat datang kemari, ayah jadi pengen tahu apa aja. Abang mari brek-brekan lantaran belum tahu apa maksud dan tujuan Bang Wisnu datang kemari. Eh gimana gua mau tahu? Gua baru datang. Ya. Bang Wisnu sebelumnya udah dikasih tahu kan datang kemari? Udah lang. Udah, benar. Beneran. Lagi lu Enggak, enggak. Lu mau ngapain kemarin mau nyari kontrakan di sini? Larangan lu kalau mau bicara Bang Wisnu mau beli di Wisma. Terus? Bang, bagaimana Bang Wisnu? Wisnu dia metelan itu gua kenali kalau bijinya aja udah berbunyi. Maksudnya? Kalau bukan antara neng ada yang ada di mari kakek nantinya Bang Wisnu sama orang tua yang jauh-jauh dari Bogor dia datang kemari. Wih. Lantaran siapa? Neng ada. Neng ada. Bener. Ada Neng. Iya. Neng ada di sini. Lantaran siapa? Neng ada dia. Neng Adawiyah. Nah, Lu bilangin sama Bang Wisnu. nah apa? Yang namanya Adawiyah banyak. Enggak, gua lagi berenang namanya Adawiyah. Canggih juga ya. Di sono warung Madura namanya Adawiyah juga. Ada berapa emang? Ada 5. Bang, mau lima-limanya? Oh, aja bang. Satu aja katanya. Semoga 5. Mau? Bapaknya mau. Ya. Apa bininya? Lantaran siapa? Neng Adawiyah. Adawiyah yang mana? Adawiyah yang mana bang? Nama lengkap dan orang tua binti. Robiatun Adawiyah binti Wasim. Oh, Oh, siapa ya? Lu aja bingung namanya. Siapa? Robiatun Adawiyah. Adawiyah. Benar. Yang orangnya cakep, demplon bulan pinter ngaji. Anak juragan gua. Ntar gua tanya juragan gua. Juragan. Jangan siap-siap aja. Ini hari pagi hari ada anak muda kemari lantaran Adawiyah. Bukannya Neng Adawiyah udah saya panggilin. Baru. DP soalnya. Non DP. 200 gimana ini? Eh bang, cumi-cumi abang ke pasar Jumat beli lemari, tapi sayang rusak daun pintu. Eh cumi-cumi bang Wisnu udah niat datang kemari, tapi sayang nih ada yang udah gue yang punya. Aduh, yang abang yang punya haknya nih, Bang Wisnu nikah dan kawinnya sama siapa? Lu kawin sama janda belakang. Bang, sama janda mau? Kagak. Lu tinggal pilih di sini di rusun janda dari bawah sampai atas ada. Tahu lah, gua dari janda yang janda baru sampai expired aja ada di sini. Mau bang, janda? Enggak, adanya. Bapaknya mau atau bininya? Rugi bang, janda jauh-jauh janda. Tuh. Jauh. Di sana juga banyak ya. Rugi. Ah, ngapa lu mari? Udah ada yang punya. Oh, udah gua yang punya. Bang, kalau emang dia lemari rusak daun pintunya, ambil kuncinya, buru-buru ini. Bang Wisnu yang benerin. Maksudnya? Biar kata, Neng ada udah di kampung mari udah ada yang punya. Kalau Bang Wisnu demen dari Bogor, siapa yang bisa ngalang-ngalangin? Oh, jadi ini hari Pak Wisnu berkeras. Orang Bogor urusan perempuan, urusan perawan, pantang buat putar balik, bener bang? Benar bu. Urusan perawan lu pantang mundur. Ah. Kalau urusan nenek-nenek dari belakang. 20. Bang, tukang sekutang main layang-layang putus benang lewat segini. Eh, daripada Bang Wisnu datang ya tinggal kesampean, mendingan lu angkat kaki dari sini. Bang Wisnu jauh-jauh dari Bogor suruh angkat kaki. Angkat kaki. Bang, kaki bang, angkat kaki, angkat kaki bang. Pulang. Lu belonjoran aja. Kata abang angkat kaki. Balik. Bang, Bang Wisnu jauh-jauh dari Bogor, dia mau rombongan, mau besan Bogor. Terus? Kata kemarin gak pakai ongkos. Gua ongkosin 2000 lu naik odong-odong balik. Mendingan lu tidur diajin rame-rame gitu. Terus lu mau apa lagi? Nih, Bang Wisnu dia pakai baju udah kepala basah, masak nasi dia jadi bubur. Maksudnya? Biar kata di masjid tempat banjir darah, setapak Bang Wisnu dari Bogor nggak bakal mau mundur. Oh, jadi ini hari Bang Wisnu agak mundur. Dia lagi duduk, mundur jatuh. Kecengkang itu mah. Maju terus. Ah, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Salah. Ini hari gua punya palang pintu kagak gini abang masuk kecuali abang pun dulu sana. Jadi kudu pakai syarat. Bang, jangan kata dapetin perawan sini, Bang. Tukang cuci masak aja kudu pakai syarat. Mungkin nggak syaratnya. Minimal lulusan D3. Apa yang dibilang D3? Dilihat diraba di terawang. Bukan syarat. Orang lu baru timbang D3. Ya. Nih, Bang Wisnu dari Bogor S3. Oh, S3 yang kuliah. Jelas, sayang setia selamanya, bener bang? Dia S3, juragan gua baru S1 pilot langsung. Lama lagi. Bang, kalau emang ikan betutu mati ditusuk, Apa iya? kita biar orang pada tahu. Maksudnya? Jangan kata di sini syaratnya palang pintu, palang kereta, Bang Wisnu bejek jadi tahu. Oh, Bang Wisnu makin sakti ya. Dari Bogor dia 3 bulan di Banten, Oh, belajar ilmu. nyasar. Belajar ilmu bang. Bang, lain dulu lain sekarang orang tua cari menantu. Lu pasang kuping biar terang nih lu alapin gue punya jawara. Satu, pegang, biar gue maju. Lama-lama gue erosi ini. Emosi. Udah ganti namanya. Hey! Bang Wisnu! Oi. Kata gue jamaah-jamaah. Eh Bang Wisnu! Yang mana sih matanya kagak kelihatan? Oh pakai kacamata dia. Ganteng kan? Eh Bang Wisnu bilangin sama Bang Wisnu. Astagfirullahaladzim gua kesendung. Jangan pakai mic ah. Lu bilangin sama Bang Wisnu biar tegas. Kagak gampang kalau mau dapetin mantan gua. Ngaku-ngaku lagi. Mantan majikan. Bang kalau mau tahu dalamnya rawe abang kudu lihat kali semana. Kalau abang mau tahu ingin nama jawara sedikit gua buka permainan. Eh. Lu kata gua topeng monyet bikin di angin. Eh berhubung gua belum dikuping biar temen gua yang maju. Ayo. Siapa? Lu. Gua. Iya. Kalau takut lawan dia? Bukan gua takut. Kenapa? Gua geli. Bang, pelan pulang tusuk belanja ada perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan yang gue kejar mati, ini dia jurus pukulannya. Cukup, jangan banyak-banyak. Banyak dikit bayarannya sama. Belum? Oh, udah lunas. Kagak bayar gua. Jadi perlu bisa tarian balet model ke dia. Silat. Mari lagi. Oh silat. Iya. Kalau begitu ikan bawal bisa dikali abang jual ternak sing air. Maksudnya? Bintang sawan awan air itu yang beri pusat. Iya. Berapa banyak kampung Petamburan sini abang punya jagoan nih. Yang orang Bang Wisnu yang bakal hadapin satu persatu yang paling gede, yang paling tinggi. Yang Gua paling lihat. paling sakti. Nih maju. Wih. Buat gua ini. Bang. Gak jelas. Yang paling gede, yang paling sakti, yang paling jago, nih orangnya. Ceblongin kemarin. Minta jagoan yang keluar gantungan kunci. Bang, bukannya kemarin sembarangan. Iya. Pikiran diri gua keceplosan. Abang kalau ngomong kayak sembarangan, kepikiran berdiri. Aduh, tangan gue putus. Tenang. Gigi gue lu kerja hilang. Iya. Sebelumnya gue mau tanya lu siapa? Emang jalan-jalan keliling. Ah. Beli jalan, jalan keliling. Maksudnya? Ini semuanya kenalin. Pacarnya ada di sini. Emang Ayu Ting Ting mau sama bocah kecil? Emang kalau kayu jangan dimati. Bunyi di atas ke abang. Maksudnya? Jangan kayu tinggi. Lu mantan air, Bang. Waduh, dia persik mantannya katanya. Eh, lu kemari mau ngapain? Mau nganterin Bang Rai. Duduk di bawah persalinan. Pelaminan. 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 Oh, permainan. Eh, lu nggak bisa ngomong pelaminan. Abang, eh nggak bisa ngomong pelaminan. Kenapa? Biar aja nggak bisa aman. Sariawan. Eh, dari tadi bisa mulu. Eh, lu bilang sama Tuan Raja, beli buah jangan yang busuk. Gua kue nih buat menantu. Kalau emang kepengen masuk, coba nih, lu rubahin dulu gua punya palang pintu. Nih, palang pintunya. Jadi apa? Gua palang pintunya. Eh, Bang. Makan, baik. Eh, Bang, abang mau nyari kodok. Nyari kodok di atas batu. Dan kata di palang pintu. Bang, gue ini di tahu. Sakti. Eh, jangan salah, Bang. Kecil-kecil begini, enak bukan. Tukang apa? Bukan bohong. Eh, kain basah di atas besi, kain batik buat perempuan. Nggak usah banyak basa-basi. Coba lu tunjukin, lu punya kemampuan. Emang kalau aku pengen tahu yang namanya rawa, aku kudu tahu paling mana. Ya. Aku pengen tahu yang namanya orang. Ini aku pengen bermain. Mana bermain aja? Buktiin. Oke. Banyak orang makan kelengkong. Mau beli terus sama lagi dong. Iya. Tangerannya. Coba main dulu tersawer. Lah, Eh, dulu. Apa sih gua mau ngajak ya? Berantem dulu. Berantem dulu. Baru dapet goceng udah tidur ntar. Tuh lagi tuh, tuh coba. Eh, di sini gonggo, di sana gonggo. Gonggo hitam jangan dimatiin. Di sini jago ketemu jago, kita berantem buat buktiin. Emang tukang meme bilang kupu-kupu. Tepuk tangan piramid, kami dong banyak. Kan emang tugas Lu di mana harusnya? Ono. Kalau musuh gimana? Wah, pertama tangannya. Tuh, lagi tuh goceng. Hiburan. Jangan lu bapak lu, bapak lu. Bapak lu ini, lu bapak lu, istighfar. Ada. Yang mana? Lawan dia apa bukan dia? Lawannya siapa? Siapa Ini lawannya? Lawannya nih dia nih. Lu lawan lu, lawan lu. Kalau berani. Masih ada gua, Bang. Masih ada lu. Iya. Lu berani lagi tong lawan dia. Sini. Capek. Capek. Jadi lu yang mau lawan. Iya gua. Ya, Makasih, gua Kakak. pengen lawan lu. Siapa? Nih, Bang Wisnu, biar gini-gini tadi yang paling jago, yang paling sakti sekarang yang paling cakep, Neng. Mana? Ayo bang, nggak bakal lawan abang. Dari lawan gua perempuan. Jangan disakitin, Bang. Lu diapain? Apa saya yang duluan ke dalam? Tahu aja bibit cakep ya. Apa saya yang ke dalam nih? Berarti dia matanya masih jeli. Eh bang, Apa? lagi nggak bakal lawan aye. Lah ini Nah itu mah bukan keker. apa? Tahu dah. Kembung. Lah gua mau tanggung lawan lu. Mantan-mantan lu bawa kemari. Kalau mau lawan gue. Iya. Mana? Kalau lu lihat mantan gua, yang gua lihat Ahok. Eh bang, lurus sekarang enggak. Tadi kira bang, kepentingan. Maksudnya? Eh abang kalau mau jawara yang keker, jangan kayak orang jatingan. Mentang-mentang pada kembung, gua doang yang kurus. Neng kalau tadi ngerawat tempat pemancingan, minum cuka campur es buah. Maksudnya bang? Biar kata gua kayak orang cacingan, tapi kan lu cuka sama gua. Asik. Pede banget bang. Eh bang, sorry ya, lu bukan level aye. Emang kayak gimana? Lu mau ngeliat level gua? Iya. Buset, lu nyari. Oh, yang ini. Yang ini. Oh. Dia aja bingung lagi tarik-tarik aja lagi lu. Kalau mempelai perempuan marah tuh. Iya. Dia tahu nih siapa no. Lu yang punya Main tarik-tarik aja. tarik-tarik aja. Itu dia gitu-gitu juragan kontrakan. Bagus bang. Lah rusun yang punya siapa gua tanya. Oh dia. Gua lagi nanya punya siapa. Karena jangan pakai lama-lama. Duit jigo pasang dadu pukul tong-tong kayak cermek. Hari gua jago pengen dia dulu tepuk tangan biar rame. Dia anak yatim. Dia main seret aja. Main seret aja. Bapak gua masih ada. Balik. Balik. Girang banget, girang banget. Lu main tawa-tawa aja lu jatuh repot udah. Pecah udah. Jago-jago sini udah kalah. Ada lagi. Dia jatuh belaga. Dia malu sama mantannya. Di sini masih ada. bersanding. Wah, mau duduk pelaminan? Jelas. Eh, Bang Wisnu. Bener Bang Wisnu mau duduk di pelaminan? Udah yakin mau duduk di pelaminan? Oh, tidak bisa. Ini harusnya tuh tahu. Tidak bisa. Bahasa apa? Bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Artinya Oh, nggak bisa. Lu mah enak dapat perawan. Gua digamparin mulu. jangan pakai bahasa Mandarin. Terus. Bang Wisnu orang Bogor, bahasa Sunda lu mah. Oh, pakai bahasa Sunda. Jelas. Sok eta. Sok eta. Eh, Aa Wisnu. Sok eta teh kadikeun kadieu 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 kadieu. Pakai miring kagak ada butuh. Oh, apa? Nggak jelas bahasa Sunda. Eh, belum. Juragan mau diterusinnya. Lanjut. Mumpung saya belum jatuh terusin. Juragan bilang lanjutin, apelnya tambahin. Bang, andai kata hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Boleh orang pada nangis aja, lantaran gua kayak bintang film. Bintang film apa? Bintang film Sopo Jarwo. Mau apa lagi? Jangan lama-lama terakhir kali gue bilang sama lu bang. Ya. Di tiga pasang dadu pukul tong-tong kayu cermek. Maksud? Ini hari gua jago mau diadu bola kita tonton biar. Astagfirullahaladzim. Lu kalau udah bener kakinya keras banget. Bang Rukut kampung Seruni Puan Buni di dalam goa. Aturan gua takut jadi berani. Lantas. Lantaran dia calon bini gua. Potong ada potong. Dulu tukang foto tuh. Foto. Iya. Lu kenalin namanya Siti Aisyah. Lantas. Dia bilang gua mirip Irwansyah. Seneng. Bajing. Bajing. Oh. Tenang kalau urusan nyawer mah nih, Bang Waslim jangan pakai ditanya. Oh, lantas. Barusan gue lihat lagi ngerogoh kantong. Ambil duit. Pahanya gatel. Tenang dulu, gue mah kalau saweran belum 3 juta belum udah. Terus ini. Ya. Yarin bininya nonton Yarin. Lu main begini-begini aja udah. Ini dari besan gua. Sono, besan lu gua godain ya. Lah besan gua main godain pas besan bukan apa lu besan gua lu godain cakep-cakep banget gua nengok kali buset. Gua nengok sono nenek-nenek, sono nenek-nenek, perawannya di mana sih? Kagak ada perawannya. As, pantesan Bang Wisnu nyari perawan di sini. Sono nenek-nenek semua Lagi diungkap. Eh, Ganti lagunya. Lagunya Nisa Sabian. Kamu gini. Ketawa agak batas bonek LPS. Allahu Akbar. Kalau buku kayaknya dong. Gua kaget. Mulai asin. Lah bocah tawa. Ini tawa-tawanya lu jatuh gua kena ganti lu. Terus ini adek. Bos kalau berantem tangan gua pegangin lah. Tenang mama, ah mau berantem mama. Mau hijau. Wah, tegang-tegang aja. Ketahuan aki-aki pakai dibenerin lagi. Apa sih mama marah-marah mulu? Bang Wisnu nikahin ini kan bukan anak kucing. Maksudnya anak orang benar, Empok. Yang dari kecil artinya sampai besar saat Bang Wisnu mau pulang dikasih sayang sama orang tua. Dikasih pendidikan agama sama orang tua. Siap gantiin kasih sayang orang tua. Siap jaga dunia akhirat. Bismillah dari kanan maju dua langkah. Lambang, ayo lu gua berani bawa pengantin jalan-jalan. Gua berani. Biarin, biarin. Serem banget temen lu. Gua lagi kesambet ini gua. Saya Tuh, titik rahangnya. Gampang nih, gampang. Tapi lain nih. Lu 30 udah biarin gue 20. Bukan masalah ngapa Ji. Lu dibayar gocap, rahang gua digampar, lah urut cepet. Juragan saya digampar rahang, saya gocap juragan. Balas, balas, balas. Tuh, gocap, gocap, balas, balas, balas. Ayo dah. Gua tungguin juragan gua nyawa lagi. Ada yang mau nitip lagi? Ada yang mau nitip lagi ya? Jangan kadar rahangnya, giginya gua patah. Biarin lu. Ayo kan, mana lagi kan? Sini. Nah. Nah, cepet, cepet dua kali, cepet dua kali. Dua kali, Biarin ya. cepet dua kali. Cepet dua kali. Ya, balas. Gocap sekali tabu. Kayak. Enggak. Dari juragan gua. Tuh, juragan gua kapan tuh. Biarin, tenang aja juragan. Yang barusan nyawer kita doain mudah-mudahan panjang umur. Amin. Dimurahkan rezekinya. Amin. Dimudahkan segala urusannya. Kita doain juragan kita, semua yang ada di sini kita doain ikut nyawer juga. Nyawer, amin. Wah, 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 wah. Lanjut. Awal lincah juga nih. Kita keroyok nih. Pegang nih. Khususnya sono. Ini Ah, gua digigit sama lu. Yang ini dia mah. Yang mama ini mah buat kamu. Anak-anak kasih. Nah, duitnya diambil peci. Jago abang udah pada kalah. Apa Bang Wisnu, abangnya, babenya dan rombongan itu boleh masuk. Bang, tar dulu bang, karena abang tahu gua dulu nih di kerokin ada delman kaki perut. Syarat pertama abang udah penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Apa lagi? Bang ngelawat pakai baju hitam jalannya jauh lewat keranji. Gua pengen abang jangan cuma bisa berantem, gua pengen denger abang bisa ngaji. Bang, Bang, tujuh hingga bulannya haji banyak perawan minta bilang hari. Iya. Bertahun-tahun anak kampung belum bisa ngaji. Biar murid langsung kene boy. Ya.